famoso. U vidi? Non si vidi, dai. Siamo famosi. Viditi, Grande Fratello tu vidi. Comu vidi, vidi Grande Fratello. La magari che questa parte qui. Ecco, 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 metti. Andiamo qua? Sì, sì. Aspetta, rapidi. Apri. Parola, eh? Guarda che ci vuole già una cosa. A questo punto facciamo vedere, facciamo scendere o no?